bien, mo swet zot tou la bienveni. Il y a d'autres qui ont été invités, mais qui ne sont pas là, pour une raison ou pour une autre. Set rezon bankal ki MBC TV inn prezante la, dot redakter an sef, je dis d'autres, kapav dir lamem soz. Zot pena lekip. Alor, si zot dir mwa, mo al rod inpe zenn, mo fer vinn travay pou zot. Bon, tou dabor, bienveni. E mintnan, mwa, personelman, mo bien kontan mo'nn ariv Moris, mo pei bieneme, mo kapav dir, parski pandan 2 an edmi, mo'nn bloke an Ostrali, mo ti dan lavakans pou 2 mwa, mo'nn bloke an Ostrali, premierman par le Covid, epi apre parski Air Mauritius pena vol ant Lostrali e Moris. Mo ena enn biye datan du 24 me 2020. Mo'nn mem demann Air Mauritius, ebien, fer enn demars avek Emirates Airline pou ki mo kapav vini. Zot pa'nn fer. Zot dir mwa le 23 novam. Atann. Donk, mo'nn bizin pas par Dubai, aste enn lot biye pou mo kapav vini. E personelman, kouma mo dir zot, kouma mo'nn deza dir, malgre mo'nn laba pandan 2 an edmi, mo okouran de tout la sitiasion politik, tou seki ena sosial, et cetera. Parski mo ena de zami zournalis, ansien zournalis e nouvo zournalis, ki inn anvway mwa de zourno, mo okouran e mo'nn mem ekrir sertin zartik, malgre ki mo ti laba. Exkiz mwa enn segonn. Alo, bonzour. Ki mwa, personelman, mo bien kontan, parski malgre ki mo ti an Ostrali, kouma mo'nn deza dir dan lepase, kan mo ti emigre, mo lekor ti laba, me mo lespri ek mo leker ti isi. Donk, mo okouran de la sitiasion. Mwa, mo panse, mwa, personelman, dan le premie size ki mo'nn mete, la reform elektoral. Avan mem mo pran sa size la, mo dir zot ki, avan nou koz reform elektoral, sa parlman la bizin tir sa speaker la. C'est une honte pour le pays, c'est une honte pour le Parlement, c'est une honte pour tous. Si li bizin al swiv enn Professional Development Training Course, li ale. Parski sa, se pa enn speaker ki nou ena. Mo'nn deza dir li, mo'nn deza ekrir. Mo'nn deza mem dir o Premie Minis si li kapav ranplas li dan enn email. Li kouma enn elefan dan enn magazin de porslenn. Se pa posib. Aujourd'hui, le Parlement reprend, ena trwa depite ki pa gagn drwa sieze. Zot peye par le denier du public, zot inn eli par le public, me le speaker, il n'est pas bon du tout, du tout. Zame dan ma vi mo'nn trouv enn speaker koumsa. Li arogan. Anfin, finalman, mo pa soz, parski kikfwa mo kapav gagn soz, seki ou pe dir mwa la. Me li pa bon si li koumsa. Si li koumsa, li pa bon. Donk, se pa posib. Mintnan, pou la reform elektoral. La reform elektoral, li'nn vinn parey, kouma dir, enn karot ki sertin lider politik balanse devan enn bourik pou li fer li danse, pou li fer li avanse. Se pa sa le problem inportan, la reform elektoral. Se pa sa. Parski si nou get bien, depi avan 76, avan lindepandans, avan lindepandans, finn ena de mouvman. Nou gagn lapopilasion ti divize an de par group. Dan kote nou ti ena lezindou, de lot kote, dizon, nou ti ena mizilman, kreol, blan, sinwa, ki reprezant laminorite. le minorite. E avan lindepandans, zisteman, ti ena se group la ki ti kont, le group PMSD ti kont, le Parti Travayis, l'IFB e le CAM ti pou. Mem kan le CAM ti pou, ti ena enn bonn parti ki pa ti dakor. Taler mo pou vinn avek sa. Donk, se pa enn reform elektoral. Ki li pou amenn nou, reform elektoral la? Nou pa bizin enn deziem sanm, nou pa bizin enn sena, nou pa bizin 90 ou 100 depite, nou pa bizin reprezantasion proporsionel ki ena enn fiasko a Rodrig. Nou pa bizin party list system ki Sir Seewoosagur Ramgoolam ti bizin retire parski enn pake pa ti dakor de mon tan. Donk, lareform elektoral, li pa neseser. Li pa lapriorite de priorite. Se sa. Ah, exkiz mwa, mo'nn oubliye prezant zot. Sa, se enn manm du Mouvement Authentique Mauricien, me Misie Ismaël Nazir est le président, le leader du FLN. Puisque FLN, oui, pardon, FLN. Et puisque nous partageons presque les mêmes points de vue, et Monsieur Rahim Gopal, lui, c'est un ami, il est très actif dans un autre domaine. Lui, il est là pour soutenir par sa présence. Voilà, cette brève introduction. Et oui, seki ti bizin, mo'nn dir li depi avan 2019, bizin enn redekoupaz elektoral. Le rapor inn fer plizier fwa, me li pa'nn randi piblik, pa finn diskite. Pourkwa le redekoupaz elektoral? Ou pa kapav ena de sirkonskripsion, ena 23 000 elekter pou elir trwa depite. E dot sirkonskripsion, ou ena 65 000 ou 78 000 pou elir trwa depite mem parey. Par exanp, le nimero 3, apepre 20, meton 25 000, zot elir trwa depite. Le nimero 2, apepre, dizon, 25 000, trwa depite. Pamplemousses Triolet, 68 000 petet, trwa depite. Rivière Noire, petet 78 000, trwa depite. Li pa normal, li pa normal. E kan nou dir ou sa, li pa lor enn baz kominal sa. Se sur enn baz de fairness, enn bonn reprezantativite. Li pa absoliman neseser ki sa 20 sirkonskripsion la ena mem nonb de votan. Non, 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 pa neseserman. Me pros. Enn ena 35, lot sepa 40, lot ena 30, lot ena sepa konbien. Sa, me ziska azordi, l'Electoral Commission, Boundary Commission, pa finn reisi rann enn rapor piblik e akseptab. Parski kan ou fer li, ou bizin ki, kouma ki dire, lapopilasion osi, li donn so pwin de vi. E mwa, lontan de sela, mo finn sigzere, pran arpanter, arpanter e inzenier, dezexper, tou bann ki kone, asize, diskite. Me otreman, ou pa pou gagn enn bon dekoupaz elektoral. Donk, dan se sans la, se pou set rezon, mwa, mo dir ki pena reform elektoral. Le Premie Minis inn mansione ki Rodrig bizin ena trwa depite. Me ena dezane de sela, nou ti premie, nou, nou ti dir, pwiske sak sirkonskripsion ena trwa depite, Rodrig bizin ena trwa. Me mintnan, nou'nn arete dir sa, nou. Ena inpe lontan nou'nn dir. Poukwa nou'nn arete dir? Ena de, pa neseser ou ogmante. Poukwa? Sa de la osi pa bizin ena. Parski Rodrig ena son otonomi. Rodrig ena son parlman. Rodrig ena son sef komiser. Rodrig ena so minority leader. Vedir, li azir kouma enn parlman a Rodrig mintnan. Laba osi zot sieze. Donk, li pena so nesesite pou Rodrig elir depite pou vinn isi. Ki li pou vinn rakonte? Li rakont laba mem. E atraver le sef komiser, atraver lotorite, zot transmet zot soz isi. E otre soz ki mo'nn dir, nou pa kapav kontigne tret Rodrig koumadir enn koloni Lil Moris. Rodrige finn atenn so matirite. Nou pa kapav tret zot koumadir inferyer. Zot egal avek nou. Donn zot, ala seki inportan petet, qu'il vous faudra souligner, seki touzour mo'nn dir, donn zot enn pli gran doz dotonomi. Enn tipe pli, donn zot inpe, me donn zot enn tipe plis. Les zot zer zot zafer zot mem. E otre soz ki mo trouv enn tipe drol, anfin, le Premie Minis inn dir sa, mo pa dakor ar li, parski mo pa ti dakor avan. Bizin ou met plis fam. Bizin fer reform elektoral pou met plis fam dan parlman. Me li pa neseser sa, ou zot. Si enn parti politik oule met tou so kandida fam, li ena drwa. Si li met tou kandida zom, li ena drwa. Si li met tou so kandida zenn, li ena drwa. Si li met tou so kandida senior, li ena drwa. Me ena le bon sans. Ena le bon sans, ena tou lalozik. Alor, bizin ena enn melanz. Ou pa dir mwa, fam pou pli kapav defann lintere fam, zenn pou pli kapav defann lintere. Non, ou bizin gagn dimoun ki vreman devoue, ki vreman dezire pou servir lapopilasion e ki vreman oule lavansman di pei. Li kapav enn zenn, li kapav enn senior, li kapav enn fam, li kapav enn zom. Sa zafer kota la, sa pa existe sa dan okenn pei sa. Boukou pei pe dir bizin met fam, mo dakor mwa, parski lontan pa ti ena fam ditou. Bizin. Me ou pa kapav inpoze sa. Sa se kelke soz ke sak parti politik bizin zize, li kalkile, nou bizin. Eski ou kapav dir mwa, si nou ena 72 depite zenn, parlman la pou mars pli bon? Si ou ena 72 depite fam, parlman la pou... Non, ou bizin bann dimoun ki vreman sinser, kalifie premierman, e zot bizin sinser. Zot bizin vreman oule travay pou lepep. Mon ami isi, mon ami la, li enn gran liter, kifer mo'nn invit li, li enn gran liter, li. Tou sa bann zafer ki li ekrir, konbien dimoun ki lir, konbien dimoun ki trouve? Se misie la, li apartenir dan enn group. Zot ekrir de zartik, zot fer de sizesion. Konbien dimoun ki lir, konbien dimoun ki ekoute? Trouve la? Mwa, mo lir, mwa. Mwa, mo ekoute. Mo swiv. Mo kapav pa dakor ek ou lor sertin pwin, nou asize, nou diskite, oubien ou retenir ou pwin. Donk, vwala seki mo ena pou dir lor sa kestion reform elektoral. Ah, si ou le reform elektoral, mo'nn dir ou taler la, bizin tir fo kir. Bizin tire. Si ou le reform elektoral, ou bizin met enn limit de depans de sak parti pou lezeleksion. Pa kapav aste elekter. Laplipar, boukou aste elekter. Si enn dimoun, mo pa dir ou tire mwa fundraising, non. Partou dan tou lepei existe fundraising. Avan enn eleksion, ou ena fundraising, zot organiz sertenn soz pou gagn de larzan pou kouvrir lefre deleksion. Bizin ena. Me, fale ou kontrole. Si enn dimoun oule donn 50 000 roupi enn parti. Li lib. Me fale li deklare MRA, e li kapav deklare. Mintnan, nou bizin met enn barem ki kantite enn dimoun kapav donn enn parti. Parski bann ki done la, zot donn tou le de group, zot. De main group. Si li donn 50 000 Parti Travayis, li donn 50 000 MSM. Li donn 50 000 MSM, MMM. Pourkwa? La logique est simple. Li interese ek so biznes. Ninport ki gouvernman vini la, li dir, "Mo ti donn twa 50 000. Fer sa, fer sa, fer sa." Konprene la? Donk, bizin ena enn barem. Premierman, bizin ena enn barem. Diskite, met enn plafon, gete konbien kapav done. E sa lider politik la, sa lider politik la, sa prezidan parti la, bizin deklare zot osi kel e le montan ki zot inn resevwar. Zot bizin deklare. Deklare a la MRA, rann piblik. Zot zenn, zot. Zot pa okouran. Sir Anerood Jugnauth limem inn deklare ek so labous, sa batiman Sun Trust ki zot trouve la, lari Edith Cavell lot kote la, si zot pa'nn trouv li, al vizit li. Inn konstrir avek donasion elektoral. Eski sa batiman la, li apartenir o piblik? Non, li apartenir a lafami Jugnauth. Pa zalou nou. Me inn gagn de fon pou lezeleksion, e pa sa kantite ki bann la gagne la, zot pa depanse sa, papa. Pa depanse. Nou tann dir ena kof Navin Ramgoolam ki kantite larzan ena, parski zot gagne, zot pa depanse. Pa bizin depans sa kantite la. Mintnan, otre soz ankor pou fer sa sitiasion la vinn pli senn. Sak groupman, li fer enn kote. Si li bien organize, li ena bien de manm. Pa kan li pena boukou de manm, sak manm, tou le mwa, ena enn kantite pou peye. Sa pou le parti mem sa. Kan mo ti dan Parti Travayis an 1966, 67, mo ti peye sak mwa, ti dedwir sa, tel som. Mo pa ti rouspete. Me ou bizin fer li, sirtou le gran parti, bizin fer li. E ankor enn fwa, mo mintenir, bizin deklare. Ti ena enn diskision ant selwi ki ete pou soz la la, MTC, Devo, kouma li ti apele? Giraud. Giraud. Zot ti akiz li, se pa ki zafer. Mo pa pran parti, mwa, mo lir, mo dir, mo analize. Pa zis lir ki ou bizin. Ou bizin analize. E finn deklare, Giraud finn deklare, nou pa ti donn zis MMM 10 000, 10 000, se pa konbien, 10 milion, me nou donn osi MSM. Enn lot ankor inn deklare, linn donn tan. Me kot tou sa larzan la ale, ou sa? Donk, sa zafer eleksion la, toutfwa li vinn enn zafer, enn kavern d'Ali Baba. Kan eleksion vini, sakenn ranpli so pos. Mwa osi, mo kontan pou gagn ed. Mo vinn avek ou pou soz. Me si ou donn mwa plis, bizin etablir sa. Si ou donn mwa plis ki sa barem ki soz finn marke la, rezonableman, enn sif, mo bizin deklare. À ce moment-là, il y a ce qu'on appelle la transparence, vous savez. C'est bon. Parce que autrement, li aste Roche Bois avek de trwa kamion labier, ka de trwa kamion divin. Seki ena dan lepase, eskiz mwa, mo pe sit enn exanp la ki mo kone. Li aste dimoun la. Donk, vwala. Sa se enn. Mo'nn koz lor la, mo'nn koz lor redekoupaz elektoral. Li enn priorite de tout le priorite. Mintnan, nou vinn lor sa kestion BLS la. Li lie sa. Li lie avek reform elektoral, avek tou sa. Le best loser system, vous autres. Ankor enn fwa, mo repete. Eskiz mwa, mo pa pe dir, sipa zot zwenn, sipa gete, setadir zot pa inn okouran sa bann zafer la, sa bann devlopman la. An 1960, mo pran 60 la, ant 60 e 67, 68, tansion la ti mont extraordiner. Kouma mo dir ou, dan kote, Parti Travayis, Lezindou. De lot kote, PMSD, Kreol, Blan, Tamoul, Sinwa, Mizilman. Move kalite tansion ti ena. Ti koumans ena bagar dan sertin landrwa. Parski le minorite, kouma nou apel sa, set kategori la, dayer BLS, se sirtou pou le minorite, sirtou pou la sovgard de la reprezantasion de minorite. Kreol, Blan, Sinwa, Tamoul, Mizilman. Parski zot ti pe dir kapav ena enn ezemoni indou. Vedir Lezindou kapav, komkidire, avek lindepandans, zot akapar partou. Dayer, si zot pa kone zot, mwa mo kone mwa. Ti ena enn parti ki ti apel Mauritius Hindu Congress, ki ti fonde par, ansam avek Sir Anerood. Kone konbien zot ti demande? 52 poursan indou dan tou e pou tou. O parlman, minisipalite, ninport ki kote. Me apre, linn sanze. Dayer, dan mo lartik, mo ti ekrir omaz a Sir Anerood, mo'nn dir, linn sorti saj, linn vinn saz. Vwala, sete sa lasitiasion. Ti ena set krint la. Zistifie ou pa pou zot. Nou imin, nou. Li kapav pa ti existe, me dimoun la, li per. Ki pou arive apre lindepandans? Donk, mem Sir Abdul Razak Mohammed, kone ki Sir Abdul Razak Mohammed ti pe demande? Sous la correction de mes deux amis. La liste électorale séparée pour les musulmans. Vedir, le mizilman bizin gagn lalis elektoral separe pou li. Pourkwa? Parski y ave set krint la, ki mizilman pa pou reprezante. Donk, linn sanze apre. Pourkwa? Parski tou sa bann lider politik la, zot inn montre zot bann zom de bonn volonte. Bonn volonte. Nou pran Sir Seewoosagur Ramgoolam, Sir Veerasamy Ringadoo, Sir Satcam Boolell, Sir Harold Walter, Sir Gaëtan Duval, Jules Koenig, Sir Abdul Razak Mohammed, Bissoondoyal. Zot inn met zot latet ansam, zot inn dakor pou enn konpromi. Se enn konpromi, sa. Sir Abdul Razak retir sa lis elektoral separe la, li aksepte sa best loser system la. Koenig, Duval retir, zot ti pe demann lasosiasion avek Lagrann Bretagn, zot retir sa demann la, zot aksepte BLS. E lezot ankor, vedir pou sovgard enn reprezantasion de minorite. E zot pa ti tousel. Ti ena bann reprezantan exper an matier konstitisionel e exper an politik de Lagrann Bretagn ki ti advise zot. Zot ena, mem Sir Anerood Jugnauth, li pa ti dan ladelegasion ofisiel, me li ti fer parti de ladelegasion IFB. Ziska enn sertin pwin. Konpran? Li ti prezan, zot inn arive, Stonehouse, Banwell e lezot. Zot inn diviz sirkonskripsion la an 20, trwa a Moris, de a Rodrig. Alor sa, kouma mo'nn dir zot mo pwin de vi ladsi. E Wi, best loser. Ou bizin poz kandida pou ou vinn best loser. E ou bizin enn parti politik ki elir enn serten nomb de kandida pou ou gagn best loser, gagn drwa. Otreman, ou pa gagne. Ou bizin deklar ou kominote kan ou poz ou kandida. Taler nou vinn lor la. Ou bizin pou kone si ou enn Indou, si ou enn popilasion zeneral, setadir blan ou kreol, si ou enn Sinwa, si ou enn mizilman. Kat finn soz. Indou, mizilman, popilasion zeneral e Sinwa. On dit Sinwa? Indou, mizilman, Sinwa e form parti ant, vwala. Wi. Se tou dan popilasion zeneral. Wi, e sa, li enn soz ki napa telman bon, me sa, li debatable, debatable. Me vwala kouma sa finn soz, e vwala kouma sa finn fonksione, e vwala poukwa nou pa finn gagn okenn bagar rasial apre enn eleksion zeneral. Depi 67. Ti ena enn bagar rasial ant mizilman e kreol, me se te pa politik sa. Se te enn afer ki arive dan sinema Venus ant bann trafikan fam, trafikan sesi, trafikan sela. Sa li ti devlop enn tipe koumsa. Me sa n'avait rien à voir avec la politique. Lapolitik finn regle la konferans konstitisionel an Angleter. Mintnan, regard sa ankor. Ti fer sa pou sovgard le minorite, sa. Si enn mizilman pa'nn gagn so kota apre eleksion, si enn kreol pa'nn gagn so kota, si enn Sinwa pa'nn gagn, mizilman, kreol, Sinwa, pa'nn gagn so kota, Sinwa osi, li gagn nominasion, nome enn best loser. Me mem lakominote indou ki an mazorite, ki sa best loser la pa finn fer pou li, li gagn drwa best loser. Lexanp tipik, Sir Kher Jagatsingh. Yerrigadoo. De lot kote, dan bann ki'nn lager pou sa, Duval, Bérenger, mwa premie best loser dan Lil Moris. Premie, aux élections de 67. Premie. Duval, Bérenger e dot ankor, dot ankor. Donk, pena nanye move dan sa best loser system la. Li inportan. Mo pa dir ou pa kapav fer sertenn ameliorasion. Mo pou sit ou enn lexanp. Ou pa bizin reform elektoral pou fer sa. Mo montre ou enn lexanp. An 1982, Sir Gaëtan Duval poz so kandidatir dan kat sirkonskripsion. Kat sirkonskripsion. Enn sel dimoun li poz so kandidatir dan kat sirkonskripsion e li ti nome best loser dan enn de se sirkonskripsion la. Me depi sa, personn pa kapav poz so kandidatir dan plis ki enn sirkonskripsion. Kouma sa inn arive? Vedir Lakomision Elektoral inn aport enn amannman. Li pa'nn fer reform elektoral, li. Me li inn aport enn amannman ki li pa zis, li pa bon, ki ou poz ou kandidatir dan kat sirkonskripsion e ou gagn best loser. Vous me suivez la? Donk, inn fer sa. Me azordi, Rezistans ek Alternativ pe fer enn paket tapaz dan vid. Dayer, lakour, le full bench Supreme Court finn rezet zot. E si mo pa tronpe, mem Privy Council inn deza ale, si pa inn ale, zot pe rod ale. Me zot pa pou gagn li, mo pou dir ou kifer. Parski pena okenn pei Pena okenn institision ki kapav dikte enn gouvernman ki sistem elektoral li bizin adopte. Pa existe sa. Le advisory, se pa soz human rights, se pa kwa. Inn donn nou enn konsey. Dayer, mo'nn dir dan enn lartik, urge the government of Mauritius. Me li pa'nn dir ou, it's mandatory. Li pa'nn dir ou, li obligatwar. Pourkwa? Parski Moris, so problem, enn problem spesifik. Li ena enn partikilarite. Pa bann dan tou pei ki ou gagn li koumsa. Donk, le sistem, taler mo pou reklam ou enn fiz, hein, pa bliye. E le sistem pou donn a tout le kominote, tou le votan, enn sertenn satisfaksion. Donk, seki mo finn sigzere, si Rezistans ek Alternativ pa le deklar zot kominote, zot pretan kominalism, taler mo vinn lor la. Zot pretan kominalism, kan ou deklar ou kominote. Me ena enn zafer ki kapav fer. Mwa, mo vini, mo dir mo pa pou deklar mo kominote, mwa. Me bizin ena enn kloz par la ki dir, mo pa gagn drwa gagn BLS. Mo pa'nn deklar mo kominote. Li, li'nn deklar so kominote. Nou toulede parey. Li, li gagn drwa gagn BLS. Mem kominote, enn sipozision la, hein. Li gagn drwa, me mwa, mo pa gagn drwa. Parski mo bizin deklare. Me ou pa kapav dir mwa ou pa deklare, me apre ou dir ou le adopte sistem la. Sa sistem la inn fer pou sa bann ki deklare la, sa. Pou sa kominote la reprezante. Dayer, Ashok Subron, mo ena boukou d'admirasion pou li, li apartenir a la kominote mazoriter. Si mo pa tronpe. De par son nom. Donk, ki ariv sennla? Ki ariv mwa? Ki ariv Sinwa la? Ki ariv Blan la? Nou bizin. Donk, seki mwa, mo'nn mem sigzere, mo krwar, dan enn lartik ou dan enn soz, mo'nn dir, Ashok Subron, vini nou asize, nou koze. Gete, ou aksepte sa, nou get lakomision elektoral, fer enn amannman kelkepar, e ou pa deklare. Ou pa deklar ou kominote, me ou pa dir mo'nn gagn plis ki sennla la, mo bizin, non, li, li'nn deklar so kominote, li. Mem kominote nou de la. Li'nn deklare, li, mwa mo pa'nn deklare. Li kler? Bon. Sa, se kelke soz ki finn aranze ansam avek lezexper. Ki mo pli malin ki sa Seewoosagur Ramgoolam lor matier politik? Mo pli malin Sir Veerasamy Ringadoo, Walter Duval, Koenig, tou sa bann la? Nou pli malin ki zot, Sir Abdul Razack? Nou pli malin? Zot inn gete zot osi. E mo pou dir ou ki Jugnauth limem finn dir. Enn ti soz mo'nn kopie la se matin. Parski li'nn deza dan lepase, mo pou lir sa enn ti kou ek zot. Seki li, li'nn deklare lor BLS. E Yusuf Mohamed finn dir, ou pa kapav tire BLS. Koumadir enn bwat de Pandor sa. Junierville inn deklare. Boukou finn deklare. Ou dir mwa sa pou tir kominalism? Yusuf finn dir, li'nn mor, pov diab. Li'nn dir, depi 40 an, kominalism inn la, kominalism pa pou disparet zame. Mem avek lezenn. Parski nou kiltir ki koumsa. Li enn zafer ki nou erite sa. Nou kapav fer zefor. Nou kapav fer zefor, li erediter. E les politiciens qui sont responsables la plupart du temps, kan eleksion vini, zot zwe lor la kestion la. Konpran? Zot zwe lor la. Mo'nn dir, li pa posib. Kominalism, Ou pou tir kominalism koumsa? Non, li pou reste. Mo mem dir, si Ismail an deor, an Angleter, an Frans, an Amerik, ninport ki kote, si Rahim, Kanada, Lostrali, si Vijay, an Frans, pena pli gran Morisien ki zot. Zot fier pou dir ki zot enn Morisien. Me, kouma rant isi, sakenn rant dan so kokiy. Sa, koumsa lasitiasion la ete. Mo'nn deza ekrir lor la. Se vre, si ou ekout dimoun lager Morisien ki an deor lager ki li enn Morisien oubien kiksoz, pena pli gran Morisien ki zot. Pena pli gran. Mo'nn viv an Ostrali, mo kone seki mo pe dir zot. Mo vwayaze, mo kone seki mo pe dir zot. Ah, mo'nn profeser, ou zot. Mo'nn profeser, mo ena laplipar ditan, kan mo ti tutorial, laplipar ti mizilman. Parski Razak, Abdul Razak, non? Non, non, pa Abdul Razak Mohamed, Isaac, Gora Isaac. Gora Isaac ti enn de dirizan. Kan mo'nn travay se Dhanji, Rose-Hill, laplipar indou. Partou kot mo'nn travay, Boujoirie, enn melanz. Mo'nn travay ek bann zelev apartenan a tout le kominote. Donk, li inposib pou mwa ki mo vinn lor enn kestion kominal. Mo'nn met enn challenge Rezistans ek Alternativ. Sa challenge la, li debout la mintnan. Ankor, mo reiter li. Kifer Rezistans ek Alternativ napa fer enn kanpagn pou met enn sel efizi lor nou bann biye de bank? Ena set biye. Biye 2000, Sir Seewoosagur, biye 1000, Duval, biye 500, Bissoondoyal, biye 200, Mohamed, biye 100, Seeneevassen, biye 50, Patureau, biye 25, Ah-Chuen. Ki ou trouve la, la, kan ou lir sa la, la, la? Ki ou trouve? Se pa kominal? Sak biye reprezant enn kominote. Eh, mon ami dir mwa pavillon Maurice osi. Ou dir mwa pou tir kominalism? Autre chose maintenant. Get lalis konze piblik. Lalis konze piblik. Lor ki li baze? Konze nasional, nou, nou apel li si ou le. Me li pa baz lor lot, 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 lot. Non, li pa baz kominal. Sa ki ou bizin sey sanze. Kan ou nom lemer, zot zournalis la, zot kapav swiv seki mo pe dir la. Ena sink vil. Gete lor ki baz pou nom lemer. Lor ki baz? Lor ki zot baze? Kone ki mo ti dir? Ah, mo'nn bliye dir enn zafer, hein, mo kamarad, eskiz mwa, mo fer enn digresion. Nou kamarad trezorie José Jaquette, ki ti avek nou depi lafondasion di MAM an 95, li'nn desede lane dernier. Pa kone si zot okouran, le 21. Ti enn fidel soz di MAM, li. Li'nn desede. Konpran? E an me. Ase zenn. Donk, mo inform zot, parski boukou zournalis konn li. Wi. Me kan mo ti al fineray enn lot, mo ti an Ostrali mem, mo ti'nn vini, mo'nn al so fineray. Kan mo'nn al simetier Bois Marchand, mo'nn gete. Mo dir, le mauricianisme, le mauricianisme, li'nn mor, li antere Bois Marchand. Kifer? Enn seksion pou kreol, enn seksion pou mizilman, enn seksion pou tamoul, enn seksion pou indou, enn seksion pou sinwa, me alor, mem dan lamor, mem nou pe fer li. Aster, Aster, Rezistans ek Alternativ dir nou li pou tir kominalism. Otre soz ki mo'nn sigzere mem, mo ti'nn demann a se de gran lider la, MMM Bérenger e Navin Parti Travayis. Pou vreman zot montre ki zot pa le kominalism dan lapolitik, kan eleksion zeneral vini, toulede parti pran langazman. Trwa kreol dan Triolet. Trwa kreol, kandida Triolet. Trwa indou, kandida Plaine Verte. Trwa mizilman, kandida dan nimero 1. Ou le konbat kominalism? Seye. Seye. Kisannla pou le fer li? Personn pa pou le fer li. Kontrer, mintnan, ou ena li enn tipe pir. Non selman ou enn lot kominote, me kast. Ki kast ou ete? Ki kast ou ete? Babou, Babouji, Maharaj, Chamar, Vaish, soz. E, an pasan, mo dir ou li, se pa dan mo zafer pou rant laba, me mo'nn dir, kifer Boolell la pa kapav vinn Premie Minis, anfin, exkiz mwa lexpresion, pa kapav vinn lider di Parti Travayis, e pli tar li, si ena sans li vinn Premie Minis? Kone kifer? Li pa Vaish. Be ou dir mwa, ou dir mwa nou pe avanse, nou pe al de lavan pou zot. Pa normal. Donk, mo dir mo bann kamarad Rezistans ek Alternativ, ase perdi letan, ase anbet dimoun. Mem an Privy Council, mo krwar pa, personelman, 99.9% mo krwar pa ki Privy Council pou aksepte enn zafer seki zot pe dir. Dayer, Lakour Siprem finn rezete. Ah, Ziz Balancy ti'nn fer enn erer an 2005. Ti'nn fer enn erer, donn drwa pa deklare. Me sa apre finn kase par Lakour Siprem, par trwa ziz. Trwa ziz. Bon, mintnan, les mo dir zot sa deklarasion Sir Anerood Jugnauth la, li inportan. Sur le BLS. La seki li'nn deklare. Je connais les raisons pour lesquelles ce système a été introduit. L'histoire a donné raison. L'histoire nous a donné raison. Excuse-moi. Mo bizin gagn rezon ek sa bann la osi, mo bizin respekte zot. L'histoire a démontré que nous avions raison. Déclaration dans Le Mauricien, 24 septembre 2012. C'est vrai. C'est vrai. Malgre avan avek Mauritius Hindu Congress, li ti pe demann 52%, me a la konferans konstitisionel, li finn trouve ki sa, se enn bon sistem ki'nn donn tou dimoun rezon, tout le kominote. Mo terminn avek se de soz la. Mo antierman dakor. Mo vinn lor sa kestion Immigration Act la, hein? Lindsay Collen inn fer enn deklarasion. Lindsay Collen conteste le pouvoir accordé au Premier ministre de retirer la citoyenneté mauricienne. Mo antierman dakor avek so deklarasion. Pourquoi? Regard ki enn clause finn dir isi. Mo site, hein? La Mauritius Citizenship Act, par cet ajout, enn ti bout ki linn azoute dedan, the minister may, in his absolute discretion, absolute discretion, and without giving any reason, deprive any person of his citizenship of Mauritius if he has reliable information and is satisfied that it is in the interest of defence, public safety or public order. Pa normal sa. Kouma dir enn blank cheque ki ou donn enn dimoun. Le Premier ministre ou n'importe quel ministre, vous êtes, est humain. Li pa infaib, li. Nou tou, nou pa infaib, nou. Kouma ou kapav donn le pouvwar absoli? Se li ki pou diskite, ki pou deside a sa diskresion. Li pa bon. Swa ou nom enn komite ministeriel, swa ou nom enn organizasion kelkonk. Ou ena de rezon, ou pe dir. Si ou ena de rezon pou dir, ou retir so citizenship. Parski li pa fasil gagn citizenship. Mem an Ostrali ou vini. Ou bizin anvway ou aplikasion, ou bizin atann, bizin fer lanket, bizin sesi. Donk, li napa normal. Mo antierman dakor avek li, parski se enn mezir antidemokratik. Se enn aksion ki dan de rezim totaliter qu'on trouve sa. Donk, mo pa dakor avek sa. Mintnan, autre chose, vous autres. Autre chose. Ici, c'est José Mouar. Il a déclaré : pas de travailleurs étrangers dans l'hôtellerie. Encore une fois, isi osi, mo a 100% ek li. E linn explik ou. Ou ena travayer etranze dan lotelri? Me bann Morisien ki la, ki zot fer zot? Mo'nn deza ekrir, 43 000 travayer etranze, Bangladeshi, Sinwa, Indien e ot. Ki pou fer? Ki pou fer? Mason, souder, elektrisien, travay dan sipermarse pou instal bann bwat, travay dan boulanzri. Me kanmem, zot, Morisien nepli konn kwi dipin. Li pa posib. Tou sa bann zenn ki pa travay la, okontrer, okontrer, ou pou redwir le problem de la drog kitfwa. Ou pou introdwir. Nothing to do tempts the devil to tempt you. Nothing to do. Mo'nn aprann sa kan mo ti ankor lekol. Ou nanye a fer. La loizivite, se la mer de tou le vis. Me zenn la, kot mo pase, mo trouve mwa. Me li pa travay. Li pena travay. Ki li pou fer? Li les li inflianse par selwi ki pe donn li ladrog, ki li pa peye. Donk, mo'nn deza dir e mo repet mwa pou zot, bezwin gouvernman antrenn sa bann zenn la, e tou, non selman zenn, tou bann dimoun ki anvi travay. Nou fer ou vinn mason, nou fer ou vinn elektrisien, nou fer ou vinn souder, ou enn fam, nou montre ou koutir, nou montre ou lospitalite. E kan sa bann zenn la pe swiv enn kour, ou pa dir zot vini gramatin, ale tanto. Ou bizin donn zot enn ti pocket money. Parski zot osi, zot pe pey transpor pou zot vini. Okontrer, zot, zot pey transpor. Zot bizin, se pa enn ti dipin, enn ti sesi, enn ti koka. Kan zot kour fini, Ou ed zot pou gagn enn travay. Al rod enn mason la, la, la mem. Al rod enn elektrisien la, mintnan, la, la, la. Al rod enn souder. Ou bizin met ou linet, ou loup, ou rode. Zot rar. E zot pran ser. Me ki sa bann zenn la, ou pa kapav? E mem, mo dir, sa bann ki ou anvoy dan prizon la, montre zot travay. Si mo pou dir ou enn zafer, meyer prizon, meyer dipin ki mo'nn manze dan mo lavi, se dan prizon Beau Bassin, zot ti kwi. Kisannla kwi sa? Prizonie. Meyer dipin ki zame mo'nn manze. Donk, ou fer sa. Zardinie. Ou ankouraz zot. E kan sa bann dimoun la, dizon, sorti dan prizon, zot inn pey zot det, zot. Kan zot sorti, ou pa dir zot, ler zot al rod enn travay, eski ou ena enn sertifika moralite? Me kot droge la pou gagn sertifika moralite? Kot sa voler la pou gagn konsa? Kot sa prostitie la pou gagne? Donk ou, kan ou laba, ou antrenn zot, ou fer zot pas lexame. Gete, wi, ala la to sertifika, to enn bon mason, se pa kwa. Ou apel sa institision la ninport kwa, enn brans sa. Li, li kontakte deor. Ou rekomann sa bann dimoun la. Zot swiv mwa la? Ki mo pe dir la? Ou pe rezoud enn pake problem anmemtan la. Parski enn dimoun li dir, "Ah, mo pa pou kapav pran enn prizonie pou vinn travay kot mwa." Me si laprizon, direkter prizon, se pa kwa, finn rekomann li, inn donn li enn sertifika, sa se otre soz. Ou donn sa dimoun la enn de segonn sans dan so lavi, ou rezoud problem somaz, ou pa bizin get Bangladesh, Sinwa, lot, lot, lot pou vinn travay. Get komie problem rezoud pou zot. E kouma mo dir ou, donn zot enn ti kas, enn fwa ki zot inn fini, ou pa bizin donn zot kas. Donn zot zot sertifika. Pa moralite ki pou donn zot konpetans dan sa travay la. Kan zot prezante, zot, ah, il y a, comme on dit, un caveat. Si sa dimoun la refer seki pa bizin, be la, nou bien sagrin. Nou bien sagrin, gouvernman bien sagrin, nou tou nou bien sagrin. Vous autres, vwala seki mo ti ena pou mo dir. Personelman, mo'nn touzour kont, nou pa bizin sa kantite Bangladeshi la, nou pa bizin sa kantite Indien la, nou pa bizin sa kantite Sinwa la, nou pa bizin sa kantite, sipa Malgas, sipa ki ete, pou vinn travay Moris. Non, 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 non. Bizin Morisien kapav fer so travay limem. E ou gard ou deviz pou ou. Anfin, zot pase, zot roule, gete ki kantite travayer etranze pe travay lor Metro Express. Gete ki kantite travayer etranze pe travay Agalega. Me alor, alor, se pa enn travay biro ki zot pe demande. Travay maniel. Ou dir mwa kouma pou rezoud problem? Vwala. Nou ena le fasilite pou rezoud problem. Anfin, mersi de votre attention. Mo espere ki inn ase kler. Si zot le poz mwa ninport kel kestion, si mo kapav reponn, mo reponn. Si mo pa kapav reponn, mo dir mo pa kapav reponn. Hein? Ben, ah, voilà, une autre chose encore, mon ami me dit. Se pa Bangladesh gagn drwa vote. Li pa kapav gagn drwa vote si li vinn travay. Li pa gagn drwa vote. E sa, ou kone ki pou arive? Li pou inflians le soz. Si zot tou aglomere dan enn sirkonskripsion, zot debalans sa rezilta la. Get la mem la, ena kontestasion lor 27 vwa, si pa 57 vwa. Me si ou ena 100 Bangladeshi kelkepar, zot tou inn vote. Dayer, si zot pou vote, zot pou vot dapre linstriksion ki zot gagne, swa larzan, swa promosion, swa sesi, swa sela. Pa normal. Sinwa vini, li bizin vote? Non. Indou, Indien vini, li bizin vote? Non. Kan li retourn dan so pei, li a vote. Si so komiser, si so lanbasad oule aranz de posibilite pou ki li vote kan ena eleksion dan Lenn, sa wi. Eleksion Bangladesh, sa wi. An Sinn, sa wi. Me pa li vot dan Moris isi. Wi, wi. Sa ki ti bizin organize. Le Franse isi, zot gagn drwa vote eleksion an Frans. Anfin, mersi boukou pou zot. Esperon ki mo'nn exprim mwa ase bien. Ase kler, pa de kestion?